Ech sinn op engersäits frou, datt den Här Statsminister hei vis-à-vis vu menger Persoun déi Wierder zréckgezunn huet, déi e virdrun hei geäussert huet. En huet se awer virdrun huet e vun Extremisten geschwat an en huet domadden eis hei gemengt als Grupp an als Partei. An ech verwiere mech dergéint, datt dat elo op mech hei reduzéiert gëtt. Hei si Leit, eis Partei ass hei ugegraff ginn an eis 3 Deputéierte sinn hei ugegraff ginn. A fir elo heihinner ze kommen an en Amalgam ze maache mat Pegida, wou mir jo näischt dermat ze dinn hunn, a wann haut eng Karikatur iergendwou do lancéiert ginn ass, wou de Pegida-Chef als Hitler, ech hunn déi iwwregens och um Internet haut ginn, wat huet dat hei mat där Debatt a wat huet dat Mat eis sinn. Ech fannen, dat do ass schonn erëm eng Ënnerstellung. Engersäits gëtt sech entschëllegt an zeréckgezunn an anersäits gëtt schonn erëm eng nogehäit. An andeem datt mir elo hei mat enger Karikatur, déi haut Gott weess ween an der Welt publizéiert huet, wou de Pegida-Chef do als Hitler, elo gëtt dat erëm hei mat den Amalgam erëm mat eis gemaach. Ech fannen, dat dat ass einfach schrecklech, wéi einfach hei Leit higinn An do Amalgame maachen, dat eent mat deem aneren. Wann Der kommt wiert, hätt Dir elo Iech vis-à-vis vu mir, hutt Der gemeet, korrekt gemeet, an hätt dat gesot, dat zielt och vis-à-vis vun Ärer Partei, an hätt dann e Punkt gemeet, da wier d'Saach an der Rei gewiescht. Mee fir dann erëm direkt en Amalgam mat eppes ze maachen, woumat mir jo net, Gott weess, wat elo vläicht erëm een op den Internet an der Welt setzt, wat huet dat domadden ze dinn, de Pegida-Chef, datt do haut eng Karikatur ass, wou deen als Hitler drop gemoolt ass, wat huet dat hei mat där. Mä et ass eng Foto. Mee wat huet dat mat eis ze dinn? A wat huet dat mat dëser Debatt ze dinn? Firwat bréngt Der dat, wann Der. Ma dat huet kee, an eise Spriecher huet keen dat gepost. Dat huet kee vun eis gepost. Mä dat, Dir sidd jo vill, Här Statsminister, Här President, den Här Statsminister ass jo, den Här Statsminister ass jo vill, ass jo vill um Facebook, da misst Dir och wëssen, wéi dat fonctionnéiert. Vun eise Leit, mir hunn dat dote scho gëschter gesinn. A mir hunn dat gëschter direkt kontrolléiert alles. Vun eise Leit huet keen et gepost. Vun eise Leit huet dat kee gepost, well mir observéieren déi Saachen do och. An dofir fannen ech et schlëmm, datt sech engersäits hei entschëllegt gëtt a gläichzäiteg gëtt erëm eppes aneschtes, en Amalgam an d'Welt. Mir distanzéieren eis formell als Partei dovun a mir hunn och domadder näischt ze dinn. An dofir hunn ech gesot, ech wier frou, wann den Här Statsminister déi Ustellung net nëmme vis-à-vis vu mir, well en huet vun Extremiste geschwat, vis-à-vis vun eiser Partei an eise Leit géif zréckzéien. Ech soen Iech Merci.